Moni ndine Jack. Ndeva ja lonjezo linadulisa mutu wa Yohane ndefe tinalonjeza kuti tikamba nkhani ya Diddy. After kulonjeza nthawi yosapezekanso komanso mnyumba muli zimaphokoso anthu akugwira ntchito koma tayesetsa mukamamva phokoso la mwana mukamva maphokoso ena khululukani nangoyesesa kuti ndiyimalize video iyi ndi yayitali koma kuti tikambe bwinobwino pakwene okhala background. Lero tengani chakumwa tikacheze ku Hollywood. Sean Diddy Combs Anabadwa 1969 ali ndi zaka 54 panopo eti. kodi ndi munthu olimbikira. Anthu mukumuziwa Puff Daddy o P Diddy analandira billionaire status mu 2022. Mabilionaire achikuda mu entertainment industry ndo ochepa, wina ndi Kanye uja mutsaka mutsapo uja, pamene wina ndi Jay-Z. Not only is he a rapper and producer, komanso ali ndi clothing line, ali ndi business amphamvu kwambiri, ali ndi network, media network chanjani ndi munthu onena kuti business yamayitsata amalimbikira. Aliso ndi ana kuti ndi akuluakulu pano kweti aindi ana akuluakulu akhala ndi akazi anawo amayi mmodzi ndi azimayi angapo. Nde I think anthu akumudziwa bwino chifukwa cha association yake kumayambiriro ndi Notorious B.I.G. anali producer wa B.I.G. and mene anapepera mucha chani sizinatenge nthawi yayitali chifukwa chona kuti B.I.G. anaphedwa. Panakhala manong'onong'o ambiri chiphedwereni B.I.G. koma ndi zinzonena kuti it's unproven. Ena amaona ngati kuti iyeyo anatengapo dzanja ncholinga choti zimuyendere chifukwa after imfa ya B.I.G. Uyuyu basi nyenyezi yake inawala kwambiri after imfa ya B.I.G. Anthu amanong'ona koma manong'onong'o eti dzopanda umboni. Nde wakhala akupitiriza zoyimba zakezo zotani wachita discover ma artists ambiri oyimba. Udi amapanga promote kukwachita produce anthu achaso ndikupeza kuti ndiotchuka eti achina Asha, achina Mary J. Blige, magulu oyimba achina Danity Kane onena kuti paokha ndi akuluakulu koma the man behind their success omama apanga push ndi P Diddy. P Diddy anatsekula label yakeso Bad Boys Records. Anthu ambiri anasaina Bad Boys Records. It's a very successful label. Ndikuti so mungomvesesa kutchuka kwake. Anachidwa nominate for ma Grammy Awards ka 13 and ali ndi ma Grammy atatu. Diddy mu 1991 ankagwira ntchito ku Uptown Records and ana dropa college nkumakagwira ntchito kumene koko. Nde kuyambira kalekale anali otchuka kuonda kupanga host mapate eti amapangisa mapate ndipo amati akapangisa pate kumadzadza kwambiri. Nde mu 1991 anapanga pate yomwe amapanga fundraising ya HIV AIDS. Koma anapezeka kuti anapanga oversell kunadzadza anthu kwambiri. Nde kunapeza kuti fati kunadzadza anthu kunali stampede anthu anapondedwa mpaka kunamwalira anthu 9. After pamene popo Uptown Records inamuchosa ntchito. Atamuchosa ntchito ndi pamene anachita form record label yake Bad Boy Records. Imene yoyono mpamene no amapanga zinthu Notorious B.I.G. Tatayamba zawo ndi Notorious B.I.G. Although B.I.G. anali pachinzake originally ndi Tupac anali ma friends. Kaya zinatani kuti ayambane kuchuluka munali mabodza ambiri nde pamene panayambika za East Side. Kuyambira 1994 kufika pa 1995 ankhala magulu odana basi kukhala kugawikana ena a Death Row ena a Bad Boys Records nde ena anali East Side ena West Side. Khala bwino kuti zinayamba ngati za simple koma zinachira escalate kukhala anthu I think anthu mukuziziwa amene zinayendera za Tupac ndi B.I.G. Mapeto ake anali okuti Tupac anaphedwa. Tupac ataomberedwa sipanatenge nthawi B.I.G. anaphedwa. Koma palibe amene amadziwa kuti wapanga chiwembucho ndani. Aliyense amangona ngati iya mbaliyo yapha mbali nde mbali ina ifuna kubwezera zotero zoita. Ndi milandu yonena kuti pali ma theory ambirimbiri ma conspiracy theories chenje chinachitika njani mpaka panopo akuti anagwira munthu amene anaombera Tupac. Sono lifestyle ya mapate sinathe. Ndonoti amati akakhala ndi let's say award ceremony ja amapanga after party. Nde mapate a
Puff Daddy ndiochuka edi ndiochuka koma nkhani ndiyoti amachuka ndi chani amachuka ndi zinthu zodabwitsa zinthu zosakhala bwino edi akuti kumakhala azimayi amangoyenda bunobuno pakhala matray achamba chilichonse basa aliyense kumachitika kuti zinthu zosakhala bwino zinthu zodabwitsa edi kuti kamphekesera kamene kakhala kakutchuka kwambiri mpaka na anthu kumakhala kumanena kuti ukapita kupate ya Diddy ukaona zoopsa ukaona kuzoopsa zoterozo koma fa chiti anthu andalama chachabe chilichonse chimatani chimakwitiridwa allegedly taikaso yonse tati ndi allegedly nde anapezeka kuti mu 2005 munabwera msikana wina wake kuna dzina yake Cassandra Cassie ndi oyimba muziwa anatulusa nyimbo yake ina yake yotchuka kwambiri I think around 2005-2006 anachitidwa introduce kwa Diddy mu 2005 kufuchira ankafuna kuti amusaine ku Bad Boy Records. Cassie uja munthu anabwera naye anali chibwezi chake chibwezicho chinali nzake wa Diddy nde anampanga sign up anatulusa nyimbo ina yake I think anatulusa nyimbo ziwiri zomwe zimaziwika kenako sanatulusenso nyimbo ina yonse koma ati kuchokera ino ndo tikuitenga pa mulandu umene Cassie anatani mulandu woyamba umene wanatuluka unalochoka kwa Cassio ndi mmene anatani analembera mulandu wake kunena kuti anakumana naye 2005 anampanga sign up for Bad Boy Records anatulusa kandi nyimbo anatulusa album nyimbo zingapo kenako Diddy anamba kumuzilira kumufuna ndiye amakana akuti kumakana kenako anamba kumapanga dala zonena kuti azimpezekesa malo onena kuti chibwezi chake chakulibe kenako chibwezi chake chasi chimaziwika soti chinalowera kuti ali moyo koma zake zonse zinangoyima mamuna ameneyo Diddy analimbanabe ndi nsikanayo Cassie uja anakumana Cassie nthawi yomwe amakumana ndi Puff Daddy Cassie anali zaka 19 Diddy anali ndi zaka 37 ndi Akuti anapeza kuti anamwitana kupate kwina mwake amayenera kupita nanga samali ndoyimba ye uja anapita anakhala ndi Diddy aja anatana anapasa drink mwani chakumwa ichi anamwa chakumwa anakadzidzimukira dera lina sakuzoti anakafika ku bwanji kaya chani zinachitikaso ulendo wina anapita kaya za chani zokhudza zoyimba zawozo anapasa drink anakapezekaso mzinda wina ungodzidzimuka abambo ali pambali Puff Daddy iye zaenda bwanji eti chibwezi ndi mmene chinayambira basi nangasa kuti zonse zachitika kale chinasanduka chibwezi koma mchibwezi chawocho samaloledwa chilichonse chomwe amafunika kupanga amayenera kumuuza iye anali ngati repapeti mtsikana wokongola machina chilichonse amapanga authorize ndi Puff Daddy analibe life yake analibe maganizo ake analibe nzeru zake even ma medical records amasunga ndi Puff Daddy akadwala mtsikana uja zimapita kwa Puff Daddy ndi anakhala kuyesera kuti amuthawe koma akati ayesera kumuthawa mamenya kumenya kwake kuja kuti kumponda pamimba kummenya nkhopeyi kumafika point yoti akammenya muja akamuvulaza kwambiri kuti ali wamusiya dzipsera kayenzi chani amamutsekera nyumba kwa masiku angapo kapena mawiki mpaka na apole akapola amutengaso basi azikajambulitsa basi twani ngati zabwino bwino china amamudyetsa chamba afuna asafune akachita makani zimene akumuuza amamponda ati kummenya kwake kuja kusakhala bwino kuja ndi amaopa komanso ati abambo anali mifuti amamuonesa mifuti yake muzoti sine munthu osewera naye nde ulendo wina zinayambika zino za chilendo kwa zovuta nkuzifotokoza komwe akuti amamutenga kumalo achilendo kumene kujako apezeka kuti wachita haya azibambo Puff Daddy uja chigulu cha azibambo mulungu basi amuyikamo iye mulungu kuja basi azibambo azipanga chilichonse chimene afuna mugwiririra kaya kutani Puff Daddy uja ati amakhala kumaonerera kumajambula kumaseka asakamaliza basi 10 kunyumba chinasanduka chikhalidwe basi amampanga zimenezonso ndi amayesera kuti athawe amayesera kuti andisizimatheka because nanga munthu olemera kwambiri anthu onse amene anali ntchito ake ali around amadziwa komanso aliyenseso kuopa kuti komanso ndikayankhula ndichosa ntchito bola ndingokhala basi mayang'ana anakhala naye pachibwezi zaka 10 akukhala choncho ndi ulendo wina anazathetsa chibwezi mtsikana anazalimba mtima nkuthawa ndi anayamba kumachezerana ndi oyimba wina odziwika Kid Cudi amene mukumuziwa anayimba day and night
anayamba kumayankhulana chibwezi sanayambe bwinobwino nde Puff uja anazazindikira ati ndanamuuza Kasiyo unati ndimupha uyo ukapitiriza Kasi uja kumayankhulana nayebe ndi ati anampitira kumene amakhalako kumakhala Kasiko Puff Daddy nkumulanda foni kuyang'ana kupezera amayankhulana nabe ndi Kid Cudi. Anapezeka kuti next day galimoto ya Kid Cudi inaphulika. Kid Cudi sanali mgalimotomo sanafe anayimwe koma galimoto yake inaphulika. Koma palibe umboni one oti anayika bomu ndi ndani mu galimoto ya Kid Cudi. Koma ndi zomwe zimachitika mbali Kasi zinamuchita mantha kuopsa kuti akudati mupha. Nayeso Kid Cudi anasira pomwepo kucheza ndi Kasi kuti no sindikucheza nayeso. Kasi uja anali mantima kuthesa chibwezi ndi kuchokapo. Anakakhala kwina. Puff Daddy anampitiraso ku nyumba. Kunena kuti iweyo ngathesa chibwezi ndi nene. Ati ndi anammenya kumeneko. Kumugwiririra ndikulembaso anthu ntchito. Anafika pomujambula Kasi uja akupangidwaso chiwembu ndi azibambo ambirimbiri akuti revenge chifukwa choti anathesa chibwezi. Koma after pamenepo anamusiya ndi chibwezi chinathadi. Kasi uja anapeza kuti anakwatiwa ali ndi mwamuna wina zoyimba anasiyiratu ali ndi ana nde chifukwa choti milandu yo ndi yakalekale pali milandu yambirimbiri yakalekale koma mulandu uliwonse umakhala ndi statute of limitations kusonyeza kuti uli ndi malire kunena kuti ngati chinthu chachitika lero let's say mwina after 10 years sunakasume sungasumeso chilichonse chimakhala ndi malire yake ndi nthawi yake. Anapezeka kuti anapereka nthawi anaonjezera nthawi kunena kuti anthu amene zinthu zinachitikira kalekale kaya sanasume mwina amachita mantha kapena chani anawapatsa chaka kunena kuti upasane chaka chimodzi kuti kaya milandu yanuyo inachitika liti kaya chiwembu chinachitika chiti mukhoza kuzasuma. Anapatsa chaka chimodzi maximum kuti mu chaka ichi chikangodutsa simuzasumaso. Mpamene Kasi ananyamuka kukamusumira P Diddy mu 2023 November. Anasonyeza kuti akuti anayamba nkupita maulo yake Kasi anamuuza Puff Daddy kuti undilipire 30 million kunena kuti nkhani iyi ndi drop otherwise ndikusumira ndipita nawe ku court. Ndi amamuseka anena kuti ulibe nkhani palibe chimene unganene palibe chomwe ungachite proof kaya chinayi chizolowezi cha mmene amamuzuzira kalero kusaona kunena kuti pano zinthu zasintha anakhazikika ali ndi mwamuna wake ndi ana ake wakula. Atamuderera choncho Kasi uja anapezeka kuti watulutsa lawsuit ichi nde chifukwa choti watulutsa chisamani chicha chimakhala public aliyense amatha kuchitani aliyense amatha kuchiona kudzangopita kupanga Google kuchita search muzipeza information yonseyi kunena kuti anapanga file nkhani yake ndi zonsezo zomwe zinalembedwa mutimo mmenemo. Nde anthu anatutumuka kuti chani Kasi wapanga lawsuit civil lawsuit against Puff Daddy ndi nkhani zonse nopeni zinayamba kubuka sopano ndi anangoti kupanga file lero Puff Daddy pochita mantha kuti dziko lonse liona zinthu zija anamulipira next day ndalama zambiriso kuposa 30 million yomwe anapemphayo koma sanachite disclose kuti ndalamayo ndi ingati kumukhazika chete kuti mulandu uthere patipo pamenepo. Koma chiyambi chake chinali chimenecho anangotero munthu winanso akumuti Lil Rod ati amagwira ntchito ngati music producer kwa Puff Daddy nayeso watulutsa chisamani chake pa 4 March akunena kuti iye anayamba bwinobwino kugwira ntchito kumeneko anangodabwa ayamba kumamutengera kumalo odabwitsa kumene kuja amulanda makiyi a galimoto kumulowetsa mdzipinda amuyikira azibambo ambirimbiri ogwira ntchito ngati za prostitution za uhulezi iyeyo kuti achite mavuvu pamene pacha basa anthu acha azimugwirira Puff Daddy basa ali ndi recorder basi kumajambula kumaonerera. Kuphatikizaso ya Cassandra ya Kasiyo akuti ulendo wina anayesera kuti athawe ali mu hotel ndi anamugwira kuthawa ndi anammenya koma fayira amammenyera panja pa room CCTV ya hotel inajambula zonsezo. Nde atatuluka next day Puff Daddy anabwerera anayilipira hotel 50,000 kuti impase CCTV ifufudeso pasakhale record ina iliyonse. Nde mphamvu zake zinali ngati zitizo zimenezozo. Nde uyuyu watsopano mdzibambo music producer yanena kuti amamutenga kumapita naye kumalo oti kule anthu ngati mukuziwa actor uja Cuba Goodwin Jr. nayeso zamusolobana chifukwa cha makhalidwe ake okhaokhawa wasumiridwa kangapo koma akuti amatenga anthu akumapitisa ngati kandingafotokozera kuwapitisa kwa anthu enaso adzindalama basi azachita zomwe afuna. Nde pamene pagona trafficking impo pamene kunena kuti pena ankopasa drink tamwa drink ukamadzidzimuka wachoka state ina akukweza private jet uli state ina uli kuchipinda sunavale kalikonse
muli chigulu cha anthu menemo, anthu akupanga zinthu zoopsa menemo nde zikulingana ndi zomwe anachita file kasi uja. Nde kwapeza kuti kwabweranso azimayi ena atatu achilendo. Mzimayi wina ati anali chef ongophika kwawoko, koma akuti abuse yomwe anakumana nayo kumenekoko kufuna kumpanga dzipongwe chani, anasuma anamulipiranso kachetechete, kumukhazika chete, koma akuti kulipirako kumangofuna kuti milandu ithenso kuti akuvomera kuti analakwa ayi, nkungolipira kuti safuna kuti milandu ipitirire akutero. Kenako mzimayi wina akuti mu 1991 ndayo mwa mabeba kumayambiriro kwenikweniko 1991 anali ndi zaka 17 anakumana naye kaya unali ku club amangoenda zake nsikanayo pafutati anampasa drink imwe drink ati nsikanayo anamwa amene amakadzidzimuka ali kwina kuchipinda kwina kwake. So nzoti madrinkiwo amachitidwa drug, munthu chomangomwa basi uli out, akutenga zomwe atakuchite pamenepo, koma zambiri zimakhala kuti ati amachita rekodi, ati amaonera nkumaseka nkumauza kuti itaona zomwe takupanga wina ndi ameneyo. Nde pali wina akuti 1993 iyeyo ndi nzake anakumana ndi Puff Daddy. Puff Daddy nanga si anthu otchuka, anthu olemera, anthu akaona ma celebrity ake ali tabwerani kuno, asikana onse awi tabwerani basi iwo aja kutengeka kuti Puff Daddy atitana kupita atakhala napa momwe drink, anamwa drink anakadzidzimukiranso kuchipinda kwina kwache kaya kutika akugwiriridwa, anagwiriridwa ndi Puff Daddy yo ndi nzake. Iyeyo anali asikana awiri, iyeyo mmodzi, nthawi imeneyonso analanda age, anadzidzimuka kuona kuti ndili kuti. Kenako anantulusa, atatuluka kubampana ndi nzake yonso nayenso watulusidwa chipinda china, nkupeza kuti onse atayankhulana, nkupeza kuti onse achitidwa chipongwe. Ananyamuka anawuza kuti zipitani kwanu, anabwerera kwawo. Next day anangoonanso anthu aja atulukira, koma ulendo uno anaamenya ndikuwapanga strangle pakuna wina pakana anakomoka, anakadzidzimukira ku chipatala. Basi ndi mantha kuti anthu akhuza kuti tani, anthu akhuza kuti panga zina zake, basi anakhala chete. Kuti pali anthu mwina pali milandu mwina 7 yolingana yokha yolingana. Nde patulukanso video yomwe inali yakalekale yo ya Asha, oyimba yo Asha anayamba kuimba ali wang'ono kwambiri nzaka 13, and amene anali ngati manager wake, music manager wake anali LA Reid yonso amachitaso manage kumapanga produce oyimba ngati achina TLC. Asha uja atayamba kumene LA Reid anamtumiza ku nyumba kwa Puff Daddy kuti akaone mene moyo ulili, moyo wa ma celebrity omakhalira. Ali ndi zaka 13 anapita kukakhala ku nyumba kwake, amakhala konko. Ndi anamufunsa pa radio station sikalekale kunena kuti moyo unali wotani ku nyumba kwa Puff Daddy. Ndi ananena kuti ndinaonapo zinthu zoopsa zoti sindinkayenera kuona. Kumati ukamadutsa chipinda icho muli anthu akupanga zawo, palibe amene amabisa akupanga zawo zachiwerewere. Utsegula chipinda ichi muli anthu mwina 20 onsewo akupanga ngati kaya ndingoti kugahena kwenikweni, nanga ndikanena kuchani kujahena kwenikweni mmene zimamvekera kwa ine. Nde anamufunsa kuti panopo ndiwe wankulu uli ndi mwana wako ungalole kuti apite ku nyumba kwa Puff Daddy? Ananena kuti yankho lake linalo kuti hell no, sindingatekeze. Nde tibwererenso kwa Mace, mmene ankayimba ni Mace, more money more problems, mmene anabebera nthawi imene achina Mace aja ndi ya Puff Daddy yeti anthu amene mmatsata. Anapezeka kuti atafika pa height pamwamba penipeni pa kuimba kwawo pa nthawi imeneyoyo, Mace anangopezeka kuti wanena kuti ndadomoka. Anthu anatutumuka kuti Mace wadomoka. Sanangodomoka koma anakayamba kubusa, anasanduka abusa. Anthu ndi anamuseka, anthu anamunyoza, kumati kodi akuchokera nchi. Ndinaonerapo akuyankhula nthawi yake atavala suti yake ali kutchalichi, akunena kuti anthu akundiseka fa choti ndinadomoka, koma zimene ndinaona moyo umene ndimakhala sindimagona tolo, ndimatsutsika tsiku lililonse. Ukamayenda m'manyumba muja mdzimamashoni mwawo kungokhala basi azimayi amaliseke ayalana ena pa matre ndandanda wachamba moyo uja oti ndalama mbwe, koma analibe mtendere basi, amakanika kukhazikika nazo, amatsutsika mpaka ananena kuti no, ineyo moyo huu mzimu wanga ukukana. Did you make the right decision leaving rap? I did. Everything now that we see playing out was all the things I escaped. The car, the shine, the loan, the Puff Daddy, the Craig Mack, the Biggie Smalls. So even though I made those decisions and it cost me money, that's why I got with Killer and they gave me the money back.
I didn't lose no money. It's destiny. That boy good. That boy good. That boy good. That boy good. And that's why he makes the big bucks. That's why he makes the big bucks. That was crazy. You asked me, see, that's why it's destiny. You asked me the right question. We at the right place. This is how it's meant to go, man. De nzake anakuya kwambiri Puff Daddy. Anapezera anamugula catalog yake taimene amati catalog yeti nyimbo zake ma rights chani. Anagula kwa ndalama zokwana 20,000. Imagine 20,000. And udid ma million worth ma million chani. Anayesera kwa nthawi kuna kuti bwanji mundibwezere catalog yanga icha ndigula I'll buy it back 2 million kumankaniza kutani. So sakabwino koma eventually chaposa chedwa apa ambwezera amene yo Messi. Tanena za Messi, tanena za Asha, nde kunali Danity Kane. Gulu linaso la azimayi loyimba iti analichita put together, anali Puff Daddy yo. De Danity Kane cha anachuka natani komasika na moza anamudomolamu. Anayesera upanga mavuvu chana anamuchosa choka nde wayankhula kuti anthu kankandinena ndinasanduka utani basi kundiwonongera mbiri kundiwonongera tsogolo china chilichonse kungondichita faya choncho koma anthu samamveseso kuti andichotseranji anandichosa chifukwa chonena kuti ndimakana kupanga zomwe amati ndizipanga mmene momonya. Anabwereranso mu group mu 2013 ndipo mmene Kasi anasuma milandu yakeyo iye yanali munthu oyambirira kumpanga support Kasi nde milandu yake ndi imene ijayi ndezapezeka kuti kukhanga tisi choncho chabe akuti kumapate kwawo kumapitidwa kumakhala azimayi kumatani komanso kukhanga ndi kumapezeka ana ang'onoang'ono allegedly mpamene no milandu ikukula chifukwa chonena kuti kula yes anthu onena kuti akuchitidwa drug koma ifa iti akuchitidwa drug kwangodzidzimuka uli mchipinda cha azibambo ambirimbiri yecha uli powerless palibenso chimene ungatani ungachita palibe kuti yayi ndi wankulu yeye amapitira kumene koko chani amamusekerera chani anthu amatha kuyankhula zambirimbiri pamene munthu wina ndi victim koma ngati zonse zinachitika dimene akuneneramu awa ndi ma victim udi fasi inali choice yawo kuti akapezeke m'malo ngati amenewo ena awajambula ma video apezeka kunena kuti adziopa kunena kuti ndikayankhula kalikonse video ichi ayitulutsa chachikulu nchonena kuti onsewa ndi ma allegations chabeti akuganiziridwa chizungu chija tachibwerezaso kuti akuganiziridwa amati innocent until proven guilty adzachite judge ndi ndani ndi akhoti nde mpamene tikubwerera pa point ya probable cause chifukwa cha milandu yonseyi plus mbiri yonena kuti kukumakhala ana ndiye kuti ana aja akuchitidwa traffic chifukwa choti amangopasidwa drink angomwa akwezedwa private jet asakuziwa ali chikomokere akadzidzimuka mchipinda china chake mwaona pamene pagona trafficking paja ndi pamene pajapo nde chifukwa cha zimene chocho nchifukwa chake apolisi abwera odabwisa ena nkhani ndi a FBI si apolisi yapita pamwamba it's a federal crime yomwe akuchita investigate nde amayenera kukhala ndi probable cause means kuti akhale ndi chifukwa chomwe angapitire ku nyumba kwake kukachita raid kukaphwasula ndi kuchita raid chonchicha nde kuti apeze probable cause akuyenera kupita kwa ndani kwa judge amve kuti akuti pali nkhani yakuti ayike ndandanda nkhani ija nde judge apange decide kuti mulidi ndi chifukwa chokwanira choti mukalowe mu nyumba mwa munthu mukachite search nde anampasa judge zifukwa zawo judge uja nde kuti anavomera kuti apa pali zifukwa zokwanira kuti mukaphwasule ku nyumba kwake mukaone kuti kuli chani nchifukwa chake ananyamuka kupita sangapite opanda chani warrant and opanda probable cause nde kuti anthu omilandu ali nayo kale akhala akuchita gather information komanso pochita redipo amayembekezera kuti mwina akapezako anthu oti aliko opanda opezekako mungopezekapo by force komanso akuti kumatchuka kuti kuli magadi amifuti kumeneko komanso akuyembekeza kuti chifukwa chotati kuli mbiri yochita rekodi amachita rekodi zinthu chani akuchita hope kunena kuti apeza makompyuta machanfa alanda makompyuta alanda ma cellphone onena kuti akuona ngati kuti akhoza kupezamo zinthu mmene momo nde anyamulako katundu wina aliyese amene angatenge amene akuona ngati kuti athandiza pa kesi yawoyo nkhani yake ya Puff Daddy ndi imene yoyo kunena kuti zinthu zinzaka ndi mbiri yakale mbiri yoopsa nde kuli anthu ngati a 50 Cent aja akhala akuyankhula kwambiri wakhala akuseka ndi kumamutonza akumutonza nzakeyo Puff Daddy yo akuchita kudzipereka kuti ikakhala documentary yangati yomwe anapanga ya R. Kelly surviving R. Kelly wadzipereka 50 Cent akuti ine ndidzapanga direct documentary yoti surviving P. Diddy chifukwa cha zomwe wakhala akupanga
kuti mbiriyo ndi achikhazikikire pali gulu ndipo pali kagulu kena kakumpanga mpake apo ndipo pali kagulu kena kakuntani kakumutembenukira ngati achina Cat Williams comedian wakhala kuyankhula kwa nthawi yayitali zinthu zomwe zikuchitika kutiko kumeneko kunena kuti bwezi Cat Williams ali pamwamba kwambiri in comedy ndi munthu woti comedy yake ndiyosekesa komanso ndi anzeru kwambiri mutati mumumveserete koma anaponderezedwa chifukwa choti amakana kujoyina zinthu zimene zili kumeneko ndesapita patali ndi wakhala akunena kuti zinthu zizichitika ndi tipereka instance ina yoti anthu ena sakondwa nayo ya TD Jakes a bishop ampingo uja timauti chani Potter's House a TD Jakes apalamula kwambiri pakati apa sikalekale chomwe apalamula TD Jakes kukhala munthu wa position yomwe ali TD Jakes opemphera odaliridwa mwaziziwa opasidwa ulemu kwambiri anapezeka kuti anapita ku phwando ku birthday party ya Puff Daddy nkumajambulisa naye mpamene anthu anamutembenukira TD Jakes kuti munthu wa position ya iweyo ukapezeka bwanji mudeni ya anthu achabe ngati ameneyo ndikuti azibusa ambiri anaukira anthu ambiri anamtembenukira and wapezeka kuti wachita spend nthawi yayitali kudzichita explain kuti ine koma zinaononga kwambiri reputation yake. Follow taona ni chithunzi icho munthu wajambulisa ndi bishop koma akupanga masimbo akumidima chachi chake chinakhala ngati chili divided after zimenezozo mmene anampanga ready Puff Daddy anali konko sanathawe ndege yake yachoka yapezeka kuti yapita ku Cape Verde that's private jet yake koma kuti private jet yabwerera ku USA pa 27 chifukwa kuti sanampase warranty sanamuze kunena kuti afuna kummanga sanamuze kuti asachoke ali allowed kuyenda ali ndi freedom yake iliyonse koma akudziwa kuti akuchitidwa investigate anadana kwambiri ndi mmene anapangira ready yawoyo kuti anachita show of force kuti opita ngati ame chani koma iwo akudzibakira kunena kuti timayenera kupanga choncho ifasi timadziwa kuti tikapezako chani mpaka na Asujinaiti mukumuziwa Asujinaiti watulusa walemba tweet kuchoka ku prison ali prison iri koma ali pa tweet walemba unena kuti anthu afuna anthu amene amabisala kumbuyo kwake kunena kuti akukhala ngati ali ndi list ya anthu olemera kwambiri amene iye amachita save kuti akamatenga azimayiwo akayanda azibambo amapitisa mwaka ngati tikozoti kapereka kena kubasa watenga akatayire uko achita drug akatulukira kwina kwake basi anthu ndeko kutchulidwa mayina ndithu kwamba kutchulidwa mayina anthu olemera mabilionea amene ali involved nde sitikuziwa kuti nkhanizo zitha bwanji iyeyo sakuziwika kuti ali kuti nde 50 Cent poseka akunena kuti kodi nanga Jay-Z ali kuti ifa Jay-Z sakuyankha foni wabisala pati kuoneka ngati kuti afuna ayambe kumpanga atake amene yone anthu ena akunena kuti anthu okuda ndoyipa kwambiri anthu okuda amagwetsana okhaokha chifukwa chonena kuti anthu onse amene akumusumira Puff Daddy ndi anthu okuda okhaokha ndaonena kuti munthu ndi billionaire afuna amugwetse chani kudana anthu okuda okhaokha koma anthu ena akunena kuti yayi kukhala okuda si chifukwa chonena kuti uzibisala nkumapanga zoyipa just because ndiwe munthu okuda pamene ukupanga zinthu zoopsa zoyipa kwambiri kwa anzako anthu okudaso anzakonso anthu ena nde basi mpungwepungwe ukadatani ukadapitirirabe nkhani I think ipitirira ndipo sinati timva zoyipitsitsa chifukwa anthu ayamba kutembenukira anthu ena ngati achina Mary J Blige kunena kuti inuyo nthawi yonse mmakhala nayeyo maonako chani kumeneko oloka msungwanaka kamene amachita nako chibwezika ka Young Miami kamwana kwa basa amachita nako chibwezi nthawi yonseyi anthu akunena kuti nayenso ndi gulu lochita recruit kumasakasaka tatsikana tonena kuti tizichitidwa zipongwe koma amene onso ndi machani ndi ma allegations anthu angoyankhula nangaso sipenaso pakabuka chinthu aliyesa mapeza kuti akuyankhulapo za aketi koma zenizeni tidzazimva all these are allegations and innocent until proven guilty nkhani ya maphwando a Puff Daddy ndiyo tchuka kwambiri mu Hollywood ndi mu entertainment his industry kunena kuchitika zonyasa kwambiri koma akhoza kuchitidwa protect ndi anthu ena amene naonso anapezekapo kudeni kwakeko kumaphwando akewo kuopa kunena kuti naonso mwina mayina awo azatani azatuluka imeneyo ndi nkhani ya Puff Daddy ndi what is going on around him ena akuti chuma chake anachika mdzina la amayi ake ndi sichingachitidwe freeze ngati zili zoona yatoyeti chifukwa akangomuchitira freeze ma assets ake onse mpamene atamvulaze chifukwa chonena kuti nanga sipanopo akadali ndi ndalama ali ndiwokwaniritsa kuti athawira kwatere atani koma ndalamazo akangozizimisa basi
ndikuti amutha. Ndi nkhani zake ndizitizo ndi zimenezo, tizisamala zomwe timasirira pa dziko lapansi. Zikomo kwambiri.